Merintis itu bukan soal seberapa cepat kau tiba di tujuan, tapi seberapa kuat kau bertahan di setiap langkah. Ada hari-hari di mana hasil belum terlihat, tapi jangan biarkan hal itu memadamkan semangatmu. Kegagalan adalah guru terbaik, dan proses adalah kunci menuju sukses. Teruslah melangkah, sekecil apapun itu, karena perjalanan panjang dimulai dari satu langkah kecil. Kesuksesan bukan soal instan, tapi hasil dari kerja keras dan ketekunan tanpa henti.